Mejuah-juah man banta, perpulungen si nikelengi Tuhan, amin i ja pe kam ringan sekalak-sekalak, mari sibengketi ku bas bahan sermonta, bahan sermon khotbah Minggu, tanggal 30 Januari 2022. Sope denga sibenaken, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita man Dibata. O Tuhan si perkuah ras si perkeleng, si tetap erkeleng ate man kami manusia, janah keleng atendu si isehken Kam man kami i bas katawari paksa pe. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, sebab iberekenndu kesempaten man kami guna mengketi sermon kami bas wari sendah. E maka Tuhan, dage sipaangkaken kerna katandu, gelah katandu e jadi gegeh man kami, gelah katandu e ngasup mpelimbarui pusuh ras perukuren kami. E maka benaken kami me sermon enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina-senina ras turang, kata Dibata si jadi invokasionta i bas minggu enda, enda me pedahku, sikeleng-kelengen min kam bagi aku engkelengi kam. Janah bahan ogenta ibuat 1 Korinti 13, menaken ayat 1 seh 3. 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3 nina bagenda, "Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia kueteh kerina rahasia, janah lit i bas aku kerina pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku, seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku." Bahan khotbahta i bas Minggu 30 Januari, Jeremia 1 ayat 4 seh kari ku bas ayat 10. Katana bagenda, Jeremia 1 ayat 4 seh 10, pendilo Tuhan man Jeremia. Kata Tuhan reh man bangku nina, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si erdolat, la kueteh uga melasken kata, ngudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh, kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage ipepinter Tuhan tanNa lako ngkuit biberku, jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkataan-perkataan si la banci la ibelaskenndu. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Seh jenda ia sehna. Mejuah-juah man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas sada tradisi padan si dekah, terkhususna i bas para jaman nabi-nabi, si itandai dengan alu pasif ngerana, maka nabi-nabi tuhu-tuhu pang, nabi-nabi tuhu-tuhu tegas, terutama i bas ia peseh padan Dibata man bangsa Israel. Ntah pe para nabi berani menegur, Ntah pe para nabi benar-benar peneguhan, ntah pe pang ia nehken hukumen, hukumen Dibata nandangi bangsana. Em salah sada si idah i bas padan si ndekah, khususna i bas para nabi-nabi. Maka senina ras turang, lit kerina enda proses. Lit enda perjuangan si harus idalani guna nabi-nabi, terkhusus guna nabi Dibata. Kerina ia mere ibentuk, kerina dirina nggit ibentuk ras itepa Dibata. Nabi Jeremia me salah sada nabi si erbebe i bas proses penepaanna. Enda ia, maka Nabi Jeremia salah sada nabi yang penuh erbebe i bas proses penepaanna menjadi sekalak nabi. Tupung Nabi Jeremia idilo erdahin, sieteh maka kerajaan Juda si kitik terjebak di tengah-tengah persaingan kerajaan-kerajaan si mbelin, si berusaha menancapkan kekuasaan i bas wilayah Juda. Sieteh makana i tengah-tengah gejolak bage me Jeremia ndalanken perananna selaku nabi. Dalam situasi gejolak itu, Jeremia menunjukkan peranan sebagai nabi. Ya. Ia erdahin kidekah pemerintahan lima raja si perpudina i bas kerajaan Juda. Jeremia pe terjebak i bas pemberitaan nabi-nabi palsu si meritaken si ntabeh ibegi alu pemberitaan palsu gelah aman. Em situasi Jeremia pada waktu itu terjebak, la terjeng dengan orang-orang yang ingin menancapkan kekuasaan di daerah Juda, tetapi menghadapi para nabi-nabi palsu. Nabi-nabi palsu si ntabeh man beginken, tapi ujung-ujungna kebenen. Situasi bagenda me si jadi tugas yang paling berat ialoken Jeremia pada waktu si umurna 20 tahun denga. Pantas kal senina ras turang. Adi tangtangna Jeremia nggejapken ia lenga pantas. Pantas kal Jeremia ngatakenca kurang beluh. Sebab ia kalak si nguda denga ras la beluh ngerana. Enda i bas ayat si peenemken. Tole pe icidahken Jeremia keberatan Jeremia. Ya. Keberatan Jeremia ijawab Tuhan alu mbages. Maka Tuhan menegaskan, maka Ia mengenal Jeremia. Itandai Dibata Jeremia mulai bas bertin nari pe. Tuhan si membentuk, Tuhan si menetapken tugas ras pendilo Jeremia jadi nabi bangsa-bangsana. Senina ras turang, lit rencana Dibata arah Jeremia, ras pe arah tiap manusia si jadiken Dibata. Ate Tuhan mengutus Jeremia man umatna, atena umatna patuh, erserah total, tegas. Ate Tuhan patuh bangsana e, erserah secara total i bas tugas ras pendilo si enggo itetapken Dibata. Jeremia si tangtangna ngelakoken pendilo e justru iperlengkapi Tuhan, langsung ijabap Jeremia. E i bas ayat si pesiwahken. Perpulungen si nikelengi Tuhan. La terjeng mere tugas ras ndilo guna erdahin. Tapi Tuhan mereken kuasa man Jeremia guna membungkarken ras ngeruntuhken, ya, perukuren ras perbahanen umatna si la payo. Karakter. Itu yang diinginkan. Em tugas si paling berat. Ngeruntuhken ras ngeradasken, bongkar ras ngeruntuhken perukuren ras perbahanen umatna si la payo. Teridah i bas paksa si penembahan-penembahan nandangi berhala. Tindakan-tindakan si la adil si ilakoken pemerintah nandangi rakyatna. Em si ate harus iruntuhken, iradasken, ibungkar kerina. Kalak bayak nandangi kalak musil ras sapih-sapih manusia. Bagem enggo erkemuhna genduari. Bagem meluatna genduari. Bagem si terjadi i bas kalak suku Juda paksa si. Lanai rakyat ngenca, tapi pemerintahan pe enggo ikut terjebak dalam perbahanen-perbahanen si meluat. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kalak bayak nandangi kalak musil ras sapih-sapih manusia. Engkernepken dingen ngeradasken nubuaten-nubuaten nabi-nabi palsu si pesenangken kalak perdosa. E salah satu. Ya. Ngeruntuhken ras ngeradasken nubuaten-nubuaten nabi palsu si erbanca reh dauhna Dibata, reh dauhna ras Dibata dingen tetap nggeluh i bas dosa-dosana. Enda kam si paling berat. La terjeng menghadapi rakyat, la terjeng menghadapi pemerintahan, tetapi menghadapi nabi-nabi palsu yang memberikan janji-janji yang palsu. Dingen manteki ras nuan e me manusia si mbaru erkiteken pemahaman ras perukuren si mbaru, rikut ras perbahanen si mbaru, e i bas ayat 10. Singkatna senina ras turang, membungkarken dingen ngeruntuhken, engkernepken dingen ngeradasken e me kap mengubah sifat karakter manusianya. Mengubah pola pikir, mengubah perbahanen-perbahanen kalak enda, segelah ola terjebak i bas perbahanen-perbahanen dosa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i tengah-tengah perpulungen Korintus, Paulus mengkritik pemahaman perpulungen si erpengakap maka kerembaken ras Dibata iukur alu kecakapen. E si terjadi. Kedekatan ras Dibata diukur dengan kecakapen, kepentaren berbahasa roh, kepentaren berbahasa rohani, karunia-karunia rohani. Perpulungen enggo lebih ngergai karunia rohani asangken ndalanken kata Dibata sebagai kepatuhenna nandangi Dibata. Lanai mediate nandangi keluarga. Lanai mediate sapih-sapih manusia, gelah kai, gelah dat kebeluhen rohani. E maka nina Paulus, "Bicara beluh pe aku ercakap, dingen melumbar pe aku mere, tapi adi la lit keleng ate, maka la lit ertina si kerinana." Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebab kerina kebeluhen rohani, ya, karunia roh, e bunga-bunga nge ngenca i bas kiniteken. Tapi si paling mendasar e me keleng ate, si jadi bukti kepatuhenta nandangi perentah Dibata. Sebab kita enggo leben, ras kita enggo leben ngaloken keleng ate Dibata i bas Jesus Kristus. E maka temanta pe ningetken engkelengi ras ngelakoken perentah Dibata. Bukan karunia roh yang harus kita utamakan, tetapi engkelengi ras ngelakoken kai kata Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto siujungi sermonta. Bujur Tuhan, sehken kami ku Kam, kataNdu si enggo ialoken kami, i ja arah kitab Jeremia, bage pe i bas kitab 1 Korinti, kuga kami endesken bagi tema, engkelengi ras ngelakoken perentah Dibata. Aminna pe kami sekalak si nguda denga, aminna pe kami la beluh, tapi enda me tugas kami, ngeruntuhken dingen ngerandasken, mbongkar sakerinana, gelah tuhu-tuhu karakter-karakter si la mehuli terbongkar beralih kepada ku bas karakter si mehuli. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bujur, mejuah-juah man banta. Salam sehat.